plussiupput tamarmik. Iseq 3 plus 6. Ni. Ja. Angerlarsimaffimmi meeqqat ilinniagasserisalertussanngorput. Kalaallit Nunaannimi atuarfiit ulluni 14-ini ippassaq matugallarneqarput. Avannaata Kommuniani atuartut 1490-iupput. Ilulissani atuarfik Jørgen Brønlund 36-nik ilinniartitsisulik 316-inillu atuartuutilik matoqqatinneqarallartut ilagaat. Atuarfiup pisortaanut tullersortaasoq aperaara atuarfiup matoqqatinneqarnissaa paasigamikku qanoq piareersaateqarsimanersut. Assigiinngitsunik allaffimmiit utaqqivarput Avannaata Kommunia qanoq pilersaarusiorsimanersoq utaqqivarput. Atuartullumi paasitinneqarput atuarneq unikkunnanngitsoq ilinniartitsisullu suleqatigalugit atuartut suliassaat piareersarneqarsimapput. Ilinniartitsisullu suliassaaleqinavianngillat. Ilinniartitsisut upalungaarsimaneq pillugu holdinut tallimanut agguarpagut. Holdikkaarlutik ullormut sulisassapput. Soorunalimi napparsimasoqarpat aamma piareersimasoqarpoq. Kisianni uku angerlarsimagallartut imminni sulipput. Nalunngilaat sianerfigineqariaannaallutik. Piareersaatit ikinngillat, ilaatigut makku piareersarneqarput. Ilaat kopeeripput pappilissanik mappiliorlutik, taava ilaasa iPad atorluarlugu atuartitsisinnaallutik. Atuarfiit ippassaq matuneqarput. Atuarfiilli suli matunngitsut atuartut ikilereersimapput. Matunissaa aalajangiunneqarmat suli atuarfik ammasoq, taava atuartut ikilisorujuunikuugamik, taava immikkut aaqqiissuteqarnikuuvugut, afdelingit, nukaaraq, nuka angajulu immikkut tamarmik, qanoruna, matoqqallutik, taava tassani atuartuusut kisimik ataatsimoorlutik, taava anitsiartarneri allallu aaqqissuunneqarnikuupput. Soorunami oqaatigilluinnarlugu atuartut ikilinermut fagligimik sammisaqarnissaa killeqarnerulernikuuvoq ukua angerlarsimasut qimataannginnissaat aamma eqqarsaatigalugu. Qulingiluanik ukiullip atuarfimmi piffissaq atortakkani imatut eqqaavaa. Ataasinngornikuullugu qeqqanut soraartarpunga, taava aamma marlunngornikkut assingani, taava pingasunngornikkut marluk qeqqanut, taava sinnera tamaasa ulloq qeqqanut. Miki aperaara suut ilinniagassarinerai. Uku marluk. Assigiinngitsut. Aamma matematikki suliassarivakka atuagaasivimmiippunga. Uku fem. Ilaqutariit Linden Hannikkut atuarfik matuneqarallarmat aatsaat Miki atuarunnaartippaat. Tassa soorunami iluarpoq uninngaannarnerani, sammisassaqarluni atuarnermut attuumassuteqartunik. Ilaqutariit Linden Hannikkut atuarfiup matugallarneqarnera paasisinnaavaat. Uanili piffissami ilinniartitsisut attavigineqariaannaanerat iluaralugu. Soorunami allanngortoqalaarpoq, tunniunneruvugut atuarfimmiinngilaq ullaarli. Ikiugassaagaanga taakkununnga tunngasuni aperigaanga ikiorniarsarisarparput sapinngisarput tamaani. Atuarfiummi taava ammaqqinnissaanut ilinniartitsisut qanoq piareersaateqassappat? Ilaqutariit Linden Hannikkunniit atuarfimmut uteqqeriarta. Suli tassa nalugallarparput qaqugu ammaqqissanersoq, taava immaqa oqaatigilluinnaraanni pisussat takutikkumaarpaat. Taava taakkua matoqqanerani atuartunut piareersaatigineqarnikkut taakku ingerlanneqarallassapput. Atuarfik Jørgen Brønlundimilu sulisut ammaqqinnissartik qilanaarisorujussuuaat. Tassami nalinginnaasumik ammaqqinnissaanut qilanaarpugut, ulloq una ila misigisaq imaluunniit nalaataq allaanerunermut misilinnikuunagu, taamaattumik nalinginnaasumik naluarpoq qaqugu, kisianni ulloq ataasiakkaarpugut, qilanaarpugut taanna qanoq nalinginnaasut suleriuseq tikeqqinnissaanut. Ulluni makkunani inuunitsinni initoqisoq, tusaamasaaqisoq nualluut covid-19, tassalu corona, suliffinnik aammalu neriniartarfinnik eqquingaatsiarpoq. Taamatullu eqqugaasunut ilaavoq Aasianni neriniartarfik Café 3. Soorlu maani Café 3-mi isertorisartakkatsinni annaasaqarpugut. Aamma sillimaniarnermik pissuteqartoq. Taanna nalunngilarput. Ullormiit ullormut Naalakkersuisut suliaannut malinnaaqqissaarput. Tamannalu aallaavigalugu neriniartarfimmi inatsisinik sukatereqataapput. Siullertut init ataatsimoorfiusinnaasut affaannanngortippaat. Tamatuma kingunerivaa aamma uagut maani issiaviit affaannanngoratsigit. Taavalu taassuma kingorna inuit 2 meter, qanoq, akuttussuseqassasut. Aamma tamakku sukatermatigit aamma uagut taamaaliorpugut allatut ajornartumik aamma uagut eqqorneqarusunnginnatta aammalu sullitagut eqqornerlurusunnginnatsigit. Tamatuma kingunerisaanik nutaatut pilersippaat take away. Tassa innuttaasut neriniartarfimmut sianerlutik nerisassanik ingerlassassanik inniminniisinnaanngornerat. Tamannalu Café 3-miit isumalluarfigineqarpoq. Inniminniiginnarsinnaapput nalunaaqutaq sisamaninngaanniit arfineq-pingasut tungaanut taanna atuuppoq. Soorunami pisariaqartitsineq aallaavigalugu annertusineqarsinnaavoq kisianni massakkumuugallartoq atorneqaleriartorpoq aamma taamaaqqunaqaaq, suliffeqarfik ila annaasaqarpallaalissaguni ingerlaannarnissaminut aamma toqqammavissaarukkiartulertussaagami. Café 3-mut neriartortartup neriniartarfimmik atuinini annikillisimavaa. Mangakulaartuunikuugatta uagut uigalu marluulluta taava atuinerput annikillisipparput taanna corona tusarsaalermat. Pisiniartartut ikilinerisa kingunerisaanik piffissami sivikinnerusumi neriniartarfiup ammasarfia allanngorneqarpoq. Tamannalu sulisunut tiimikillisaanermik aamma kinguneqartitsivoq. Neriuppugut taanna piniinnassanngitsoq. Pissutigalugu suut suliffeqarfiit tamarmik sullitamikkut ikilileriffigineqarunik, sulisumikkut ikilisaagunik, nuna tamaat isigalugu akileraarutitigut aamma kommuni eqqarsaatigalugu akileraarutitigut isertitassaat millisussaammata, tamatta uanga illillu nunattalu sunnerneqaatigisussaavaat assigiinngitsutigut. Taamaammat nunatsinni suliffeqarfiit periarfissanik assigiinngitsunik sukaterisoqarnerata iluani periarfissanik ujartuinerisa saniatigut innuttaasut aamma taamatut suleqataanissaat soorlu periarfissanik neqeroorutaasunut atorluaanissaat inassutiginartorujussuuvoq. Sila kissatsikkiartulerpoq. Aammalu poorski qallivoq. Tamakkulu ullut nalaanni neriniartarfik Café 3 atorluarneqartaraluarpoq. Uanili taassuma coronavirusi eqquinerata kingunerisaanik malugivarput, inukinneruvoq. Aamma sulisugut igaffimmiugut oqartarput eqqumiik, taamatut aatsaat unnukkut inuit takkunniarneruleqqasut. Nualluussuup coronavirusip naassaanngitsumik atuunnissaa Café 3-miit ilimagineqanngilaq. Malinnikkutta maleruaqquneqartunut qaangiutipallassaaq. Taamaammat ulloq nuannerseqqikkumaarput aamma maani sullitagut qilanaarivagut tamakkiisumik maanga uteqqinnissaq. Covid-19 qimalaariarlugu naggataatigut GUX-imi atuartut sapaatiummat apummik ilusilersugaannik takusaqalaassaagut. Makkua apummik ilusilersukkat GUX-imi atuartut 30 missaanniittut suliarisimavaat. Billedkunstimi fagitoqqanngorput malillugu. Aa. Qanoq ippa? Nuannerpoq. Unalu Maajakkut eqimattami sisamaallutik inuk kalaaleq ilusilersugarivaat. Nalorneqqaarsimapput suna ilusilersussanerlugu. Taava pappiliami titartaalluta isumaqatigiileratta sananiarlutigut asuli pinngoriataaginnarluni. Taamatut ullormut 4 tiimit missaanni suliaqarput. Ilusilersukkatillu unammissutigivaat. Unamminermi ulumi sanasut ajugaasuupput. Taava pingasunut toqqagaangamik etsinngortoq, toonngortoq, trenngortorlu. Una Uagut saniarput etsinngornali, toonngornali, treenngornngilaq. Taamatullu suliaqarnertik nuannarivaat. Nuannerpoq. Sapaataagaluaq tamatta takkulluta suliaqarpugut. Yes. Kalaallisuuliornermi ilinniarfik februarimi ukiuni qulinngortorsiorpoq. Ukiullu taakku kingumut qiviarlugit ilinniarfiup ingerlasimanera killiffialu pillugit isumasioqatigiittoqaqqammerpoq. Ilinniarfiup aallarnisarnerani suleqataasimasut, ilinniarfiup brancheudvalgianeersut, Namminersorlutik Oqartussaneersut, ilinniarfimmi aqutsisut, massakkut ilinniartitsisorineqartut, ilinniartut aammalumi ilinniartuusimasut isumasioqatigiinnermi peqataapput. Ilinniarfiup pilersinneqarsimaneranut peqqutaaqataasut ilagilluinnarpaat kalaallisuut suliarineqartarnerisa tammatsaalineqarnissaat. Ilinniarfimmik pilersitsineq tammatsaaliiniarnermut iluaqutaasimanersoq apeqqutigaara. Assut isumaqarpunga iluaqutaasorujussuusoq tammariartunnginnissaanut. Taavalu ammit suliarineqarnissaannut pingaaruteqartorujussuartut isigaara. Tunissutaavoq taamatut periarfissinneqarluni. Nuanneqaaq taamatut ammaassisoqarnikuummat soqutigisaralugu ilinniarnermalu nalaani aamma paasillugu atuuffissara inissilluni. Tassa uanga inuunerma sinnera sammisassakka. Maannamut 40 sinneqalaartut kalaallisuuliortartutut ilinniagaqarsimalereerput. Taakkuli amerlanersaat naammassereernermi kingorna allanik suliffissarsiortariaqartarput. Taanna ajornartorsiutaavoq suliffissaqanngillat namminersortunngorsimanngikkunik. Taava imminnut aamma tuniniartarnera annikikkami ila naammassereeraangatta tuniniarsinnaasaratta ilinniakkagut pillugit. Taanna aqqutissiorniarlugu massakkut iværksætteri eqquttussaavarput. Taanna uge 18 19-ilu ingerlanneqassaaq ilinniartunut, tassa aqqutissiuunniarsarilerpagut. Mersortarfik Kittat Nuummiittoq ullumikkut nunatsinni kisiartaalluni kalaallisuunik suliaqartarfiuvoq kommunimit aningaasalersorneqartoq. Taamatullu aningaasalersorneqartarnera pissutigalugu kalaallisuuliortartut tassani aalajangersimasumik suliffeqarsinnaanerat periarfissaavoq. Kalaallisuuliortartummi namminersorlutik ingerlasinnaanerat killeqareerpoq. Akilersinnaasumillu ingerlassappat taava ullumikkut taanna periarfissaq mikisuararsuuvoq. Taamaammat tapersersorneqarnissaa kommunini Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit tassa pimoorunneqarnissaa, Kittatut ittunik tapersiinissaa kommunit pisariaqarpasippoq. Illit namminersortutut sulerusussinnaagaluarpit? Sulerusussinnaagaluarpunga suu. Vera Lange Larsen aamma Maria Kleist ilinniarfimmi ullumikkut ilinniartitsisutut sulipput, oqaatigaallu namminersortutut sulisinnaanertik pilerinaraluartoq. Kisianni akilersinnaannginnerata namminersortutut ingerlatissinnaannginnamitigut. Akiit tulluussarniarutsigit tiimimut suliarineri akiinut naleqqussarniarutsigit akisoorujorujussuussagamik, angujuminaatsorujussuullutik inuiaqatitsinni akii eqqarsaatigalugit. Aqqutissanik uanga misissuinikuuvunga periarfissanik aalajangerpunga timera tamaat inunera tamaat pilliutigissanngikkukkit inorallarpara. Ukiorpassuit akissarsiaqarnanga inuusinnaanngilanga. Taamatut namminersorlunga sulissaguma ammeerujussuaqqaartariaqarpunga tunisassiulissagaanni piffissaq sivisoorujussuaq ammeeqqaartariaqarpoq. Taamaakkami imminut akilersinnaanngittuaannartuugami taakkua assassornermi sivisoorujussuarmik suliasaarami. Avittarnerluunniit ila imminut akilersinnaanngillat suliarisagaanni namminersortuullat. Arlaatigut imaat aningaasatigut ikiorserneqartariaqarput. Ilinniarfiup isumasioqatigiissutigineqarnerani eqqartugassaaleqinngillat. Aallarnisaaqataasimasorlu oqarpoq kalaallisuunik suliaqartarnerup tammatsaalinissaa ilinniarfiup ingerlattuartariaqaraa. Assorsuaq soqutiginarpoq. Aamma takuara ilinniartitsisutut sulininni saqqummiutara, Putoortuliassaq tunniutara ilinniarfimmut suliarineqartoq. Assorujussuaq taanna nuannaarutigaara. Tunniussaqarsimasutut misigigama. Tassa isumaqarpunga ingerlatiinnartariaqartoq soqutiginartuummat aamma atisat taakku kusanartorsuit pisariusullu tammartariaqanngitsut isumaqarpunga. Qujanartumillu innuttaasut aamma naammagittarlutik inissakik. Maanna iseriartulerput, taaka piareeqqapput. Covid-19-ip, tassa nualluussuup coronap ulluinnarni inuunerput amerlasuutigut eqqorpaa. Covid-19-ip siuaatsaaliorneqarnera pissutaalluni pulaaqattaanneq innersuussutigineqanngilaq. Aamma inuit amerlasuukkaarlutik katersuuttarfii matoqqatinneqarlutik. Taamaasillutik aamma timersortarfiit timigissartarfiillu eqqorneqarput. Tamannali alianartuinaasariaqanngitsoq siornatigut arsaannermut nunatsinni ilisimaneqarluartoq Allan Jeremiassen Qasigiannguaneersoq isumaqarpoq. Allanip nuannersuliata takutinnginnerani eqqaalaarsinnaavarput 1990-ikkunni 2000-ikkullu aallartilaarneranni Kussak sukaruttormat arsaattut pingaaruteqarnerit Allan Jeremiassen ilagimmassuk. Tamannalu naqissuserniarlugulusooq 1996-imi arsallammattut toqqarneqarpoq. Ajunalu 1995-imi GM-ertoqarnerani Kussak pissartanngormat arsaannerup ilaa. Maannalu takuinnariartigu Allan Jeremiassenip coronap anitsaaliuinerani aliikkutaa. Tassalu ulluni makkunani nunarsuarmioqatigiit nappaassuaq pillugu ersiuleruttorfiini taama oqarsinnaagutta aliikkutassaqartoqalaarniassammat aamma aliikkutassamik nassaarama nunarsuarmi arsaattartut tusaamasat nakuutissiama arsarsimasut takullugit. Tassa taanna taamani pilernikuuvoq. Qanormi ippa equutissiami arsarluni misilillugu? Equutissiaq arsamik allaanerujussuuvoq soorunalimi una ammalortuunngilaq, taava aamma aqukkuminaannerujussuuvoq. Kisianni tassa imannak pikkorinniutigalugu imaluunniit ajornerujussutigiumanagu taamannak isumaqarfiginerup taamannak suli sananikuuara pissutigalugu nunarsuarmi massakkut pisut aallaavigalugu aliikkutassaqartoqarnissaa taanna pingaartinnerullugu soorlu taamannak uanga iliuuseqaruma taava Facebookimut iligukku kammalaatima isama takugunikku taava kammalaatima Facebookikkut misiligaarunikku allaat takugunikku aamma annerusumik tassami nappaassuaq oqaluttuarisaaneq qimalaarlugu nammineq aamma aliikkusersorsinnaanermut taanna pingaartissimavara taama saqqummiunnerani. Qanoq sivisutigisumik sungiunniarpiuk uuma videop immiutinnginnerani? Sivisuunngilaq, minutsit missaannaani misilingapallappara taavalu iluatsitara taanna iluatsikkakku unitsillugu. Taava imannak pinnguaaqqinngilara taava iluatsikkakku iluatsimmat tassa saqqummiuppara. Qanoq qisuariarfigineqarpit? Kammalaatima nuannaralugu takuara aamma saqqummiussisut. Taava aamma tupaallaatigilaakkannik arsaattartut tusaamasarsuit allat assigisaat akornanut aamma taamannak equutissami pinnguarnera ilanngunneqariataarsimavoq, isumaqaleraluarpunga aamma ilumoortumik taamannak saqqummiussimagaa ujapallakkaluarpara. Sunaaffa aamma taamannak kammalaatigisakka quiassualaartik aamma taamannak tupatsitsinialaartut tupaallatileraluarpaannga. Tassa uunga nappaassuarmut tunngatillugu kaammattuutigerusuppara, oqartussaasut inassutigisaat taakkua malilluarneqarnissaat. Nappaatit taassuma Kimukarfeqannginnami sumunnarfeqaranilu neriuppunga tamatta paarilluarumaartumik. Taanna kissaatigisorujussuuara. Ukioq 2002 Ilulissani pissartanngorniunneq alianaarfigilaariartigu. Kussaap oqaluttuarisaanerani aappassaa taamanikkut Kussak pissartanngorpoq. Pissartanngorniunnerit Ilulissat arsaaffianni naggataarneqarmata. Inuppassuit Kussammiut ungalullugit maanna isaapput. Tulluaqquagut Kussak ukioq manna pissartanngortut. Maani assigiinngitsut qalipaatit qummoortaatillu aallartinneqartut akornanni aamma makkua nuannaartorpassuit.